Bayan. Allamahum bayan. Sadaqallahul azim. Waalaikumsalam, Cang. Nah, ini baru pernah kencang. Habis sholat lohor langsung tadarusan. Dit, ngomong-ngomong tugas lu yang tentang kebudayaan udah rapi? Belum, Cang. Iya, kemarin kan kita ngebahas tentang rumah kebaya Bang Haji Naman sama silat Seliwa. Ya. Nah, sekarang kemarin kan masih ada tugas dua lagi nih. Iya, dua lagi tuh, Cang. Ondel-ondel sama gambang kromong. Nah, ini sekarang kita ke ondel-ondel dulu ya. Oh, iya, Cang. Kita ke Sanggar Temencang di Buruya. Ya. Iya. Sanggar namanya Sanggar Lutfi Albani. Oh, iya. Udah, Labib ganti baju, pakai pakaian bangsi ya. Pakaian Betawi. Si, oh, pakaian Betawi. Iya, ya. Kebaya. Kebaya dah, pangsi dah, pangsi ya. Udah, Labib ganti baju dulu. Udah. Udah, rencang benahin dah nih. Iya. Kalau begini rajin orangnya mah. Gimana kadang-kadang kagak semenggah banget kalau disuruhnya. Alhamdulillah biar orang soleh letongnya. Amat orang ganti baju aja ya. Assalamualaikum, Cang. Lam. Udah keren. Orang assalamualaikum mula, assalamualaikum, assalamualaikum. Baru nih ponakan gua. Udah keren. Gimana? Coba lihat, jangan lihat. Waduh, keren kalau gitu mah. Nah, udah kayak apa ya? Yang ya Jawara Betawi udah kayak Bang Pitung kalau begini mah. Pintu. Buset, Pitung. Iya, ayo kita berangkat. Ayo jalan naik kapan? Udah dulu sono. Punya kunci motor. Siap. Jalan lagi, datang ke rumah. Salaman mulu si orang yang belum jalan. Aduh. Cang, kagak jadi naik motor. Wah, kayaknya malas banget ya. Mending kita ngecer, udah lama gua nggak naik angkot. Iya. Macet banget ya. Iya, Cang. Mantu angkotnya kencang banget jalannya. Nih, nyampe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya elah, Roman resep amat lo main lo. Buset, lu Ji. Lah gua. Dari mana aja? Dari tadi. Nah, gimana kabar Ji? Sehat Ji? Alhamdulillah sehat. Gak pernah nongol-nongol lu, kayaknya sibuk aja lu ya. Sibuk dari mana? Lah, lah kagak manjak-manjak gua. Gara-gara corona. Gara-gara corona. Ya salah, kita ikutin aja ke sono. Makanya ikutin aja anjuran pemerintah dah Ji. Ya. Jaga kesehatan. Sama aku juga kangen Ji, mungutin duit saweran. Susah deh. Bisa banget saweran mulu. Nah, emang begitu, malah lagi bengong aja nih, pengen kapan manggung. Emang gua kangen saweran doang. Ini siapa lu, Ji? Nah, ini ponakan gua. Oh, ponakan. Nah. Siapa tong namanya, Tong? Oh, Labib. Labib. Ini dari mana, Emang? Dari rumah. Ini dapat tugas dari sekolahan. Oh, sekolahan. Iya, tentang budayaan. Mau tanya tentang ondel-ondel terbuat dari apa? Ondel-ondel ini kodok dari apa? Dan ini dah, pokoknya lu tahu lebih itu mah, lu tahu semua dah. Oh iya, kalau itu mah emang Iya. tempatnya di mari, Tong Labib. Pernah kamu calo Iya. doang. Lu mah apa juga lu caloin, Ji? Lu kami mah lu caloin. Iya. Iya. Nang, Tong, kalau masalah tugas budaya mah apalagi tentang ondel-ondel Oh. nih. Temennya Bang Doli nih. Nih. Tahu dah kalau itu mah. Ini namanya Sanggar Rifki Ya, Albani. Di mana Ji ini ya? Jalan apa? Namanya apa? Nih Jalan Kartika. Nah. Jalan Kartika, Nah, iya, Kartika. Iya. Nah. Dari utara Jalan Teman Kartika. Labib kalau pengen beli mana ondel-ondel di sini aja, Jalan Iya. Kartika. Macem-macem, Bib, Wah. kalau produksi mah. Banyak di sini mah. Tuh nanya, tuh nanya apa ini buat dari apa? Iya. Tuh kalau ini Dari apa sih? Kalau ini mah bambu, Ci. Ini awal mulanya begini. Kalau dari terigu mah bakwan. Lah iya, lu mah apa aja makanan doang sih taunya. Itu corona lu aja. Nih, Beb. Awal mulanya mah ini pakai bambu. Bambu. Bambunya juga bambu khusus. Bambu tali namanya kalau buat dianyam. Terus kayak di jalan itu gede. Lah, sama juga bentuknya begini. Bentuknya begini tuh, cuma ukurannya aja. Anu gua bukain, gua mungkin tuh. Sama, Beb. Bambu-bambu juga. Sama bambu-bambu juga. Jangan diintip ah. Coba lihat dulu. Ini makanya dibajuin biar jangan agak masuk angin. Tuh. Ya malum dah, malum. Agak pernah keluar-keluar gara-gara Covid. Covid sih agak Oke. Begitu. Tuh. Bambu juga sama. Bambu juga, cuman ukurannya beda. Terus isinya mana? Nah, isinya ntar masukin orang dulu baru diisi. Nah, kalau gini jalan sendiri lah orang kabur, Bib. Kabur. Bagaimana sih? Oh. Bisa sih jalan sendiri bikin Grab. Nah, tuh, Bib. Ini dari apa, Ji? Dari fiber. Fiber glass. Iya. Ini resin, Bib. Resin. Jadi kalau dulu mah pakai kayu. Pakai kayu. Pakai kayu. Nah, iya, diukir, dipahat. Ngomong kiri jangan kenceng-kenceng. Iya ya, gigi lu kan diukir ya, Ji. Ya, Ji, yang belum jadi ada? Ah, ada banyak. Ada. Itu contohnya. Nah. Lu. Iya. Lu nyinggung gua. Hah? Nah, lu nyinggung gua. Itu mirip enggak? Enggak lah. Nah, makanya kan saya gara-gara nginget dia, Beb. Makanya giginya begini modelnya. Modelnya ada yang tonggar juga ya? Ya iya, lu doang. Pegang ya, pegang. Takut digigit ah. Iya. Ini sama nih, ada namanya tuh, pesanan orang. Tuh. Abib, Abib juga. Abib. Abib. Oh, ini Labib. Abib tuh. Nah, utama ya. Iya. Terus ada lagi, Bib. Musik. Yang Martin mah banyak. Tean tadi mana, Ji? Oh, tuh, tanya tuh. Tapi kita dah. Tuh. Biar tahu cara gosok gimana. Nih bocah sekarang kagak idep nih, Ji. Kagak idep. Kalau beginian mah. Sekarang ini mana game. Apaan dikata ngengkang-ngengkok bahasanya. Ya, coba. Nih kalau alat musik Betawi itu ada tiga, ada tehyan, kongahyan, sukong. Tuh. Nah, kalau ini kategorinya nih masuknya sih kongahyan. Kongahyan ya? Kongahyan. Dia biasanya fungsinya yang beda. Jadi kalau kongahyan itu ke melodi, tehyan ke ritme. Nah, kalau misalkan sukong itu ke bass, Bi. Coba, Cik. Dia udah gue bingung nama lu. Nih. Kan nggak banyak-banyak nih. Kita lama dia. Lama ngikut aja. Langgul-langgul gambar. Gua kata main. Tuh. Gitu bunyinya. Nah, sekarang lu terusin nih, Lah, begitu doang, Kak. Lagu bisa. Lagu jali-jali, Ji. Oh, jali-jali mah. Sebenarnya jali apa nih? Banyak nih jali-jali. Jali-jali biasa lah. Ini jali-jali DKI dah. Iya. Kagak ada bass, kagak ada gitu, kagak ada gripnya maksudnya. Iya. Nah itu uniknya Betawi, kagak punya grip, pakai piling, tetap ada doremi kalau alat musik mah. Kalau doremi? Iya, kalau doremi mah tetap ada. Modelnya sama kayak main gitar ya? Sama. Cuman bedanya uniknya Betawi kalau pakai doremi palas. Emang apa? Gambangnya nggak punya nada fa masih. Do, fa si doremi, sola, do tinggi. Do. Oh, jadi kalau pakai ini kebanyakan orang mainnya piling, Bib. Piling. Kecuali Habib ikut panjak-panjak wetan dah. Iya. Cing Doli tahu iya, banyak saudara kita. Tuh. Jago-jago kalau pakai doremi jago kreasinya. Mantap dah. Tuh. Apalagi Bib pemeritanya? Iya. Tuh. Apalagi banyak di sini, Mas. Tuh. Apalagi? Dari apa tuh? Oh, kalau tehnya mah nih batangan, kalau kita ada macam-macam tergantung harganya. Kalau biasa per jual. Harganya berapa tuh? Mulai dari harga 2,5 sampai 1,5 juga ada. 2.500, 1,5 juta, 1,5 juta. Beli anuan, beli waci. Kata bawah harganya. Nah, tuh. Dari batok asal ini tuh. Ini namanya batok gading. Batok gading. Kok ada matanya dah? Lah emang dari sononya udah begitu. Tuh, ini namanya sebutnya apa? Variasi, apa? Variasi. Variasinya. Ya. Sama ini mah alami, ini mah alami. Iya. Kakak ada giginya kasih jangan aja. Iya. Kasih gua tau enggak? Jangan, kagak laku tehnya. Kalau kayak dia. Jangan kata orang beli takut langsung bocah sumeng. Bunyi juga ogah. Oh, apalagi? Oh, masih banyak. Oh, yang model-model begini. Oh, itu fiber. Oh, fiber. Sama nih, sama. Zaman sekarang. Cita. Cita. Oh. Kali itu apa tuh namanya? Itu gambang. Nah, itu belum jadi tuh. Gambang belum jadi, lagi bikin, Gambang proses. kayu. Apalagi yang mau tanya? Itu yang mas. Yang mas itu. Nah, ini ya benar. Kenong. Nong, yang ini, Cik. Iya, es kenong. Bukan. Kenong, kenong, ini benar. Ini sakit kelamaan sampai berdebu tuh. Tuh, berdebu banyak-banyak. Berdebu, loh. Ini kenong nih. Ini alat musik ondel-ondel, bukan gabang keromong bukan. Jadi kalau ondel-ondel itu alat musik yang benernya tuh gendangnya 2, indung 1, polancar 1, kenong keneng sama gong. Bukannya pakai dorong gerobak sama USB. Wah, ilah itu mah kayak tukang ketuk lindri. Makanya udah lagunya pakai segala agak tahu, agak pukul lagu. Yang model gerobak dong didorong. Ini jangan-jangan dia juga kadang wah enak aja lu. Juga lu punya ondel-ondel juga, gua pokoknya sombong. Meskipun ondel-ondel gua begitu, gua nggak bakal buat ngamen. Nah, ya bagus, jangan. Budaya kita buat ngamen. Benar. Ya, mah kalau pengen buat ngamen mah. Boleh keliling mah, tapi pakai seproses-proses dulu. Iya. Ada Ingub Ji sekarang. Ada, Bang? Ada. Ingub 45 tahun 2020 baru kemarin. Jadi itu harus ada ondel-ondelnya sepasang, alat musiknya lengkap, rapi pakai seragam. Rapi biar enak lihatnya. Jangan pakai celana pendek. Iya. Gini, Pak, tangan tatoan. Apa rambut kuning kayak anu kayak sesim. Itu kebanyakan main layangan ya. Iya, rambut kuning. Baju kalau bilang minta kopi ngomong apa? Pakai aham lagi. Es juga. Iya sih ya kalau itu mah. Jangan ngopi lu udah tuanya jelek. Sama jangan anu, Dik. Jangan manis-manis, pahit aja. Waduh, udah disediain orangnya mah. Emang udah disiapin. Oh, bos tamu. Malu-malu aja. Nah, kagak ada timpalan mah agak enak, Ki. Buset kagak ada cukupnya nih bocah ya. Lah. Nah, ini. Apaan tuh? Otak. Otak-otak nih buatan bininya. Sama ini Komila. Udah mau jago masak ini. Ini batu-batu dikecap, Ki. Mentang-mentang oren. Iya. Coba cobain dulu dah. Iya. Awas cucu susul kaget. Ya dah, minum. Nah, udah. Minum. Tuh. Adanya begitu doang kemarin mah. Kasih dah. Kita catat dulu ya. Nah, kamu ke sini dah. Ya. Jangan nanya. Ini kita serius nih, tadi mah nggak serius. Kita serius. Seriusnya apa lu? Lu tanggung Ki. Ya habisin dulu lah. Bib catet, Bib. Tah. Jadi kagak bingung. Sejarah ondel ini, Bang. Oh, ya mau tahu tong. Iya, apa? sambil catet. Catet tapi biar tahu. Nanya sejarah ondel. Kalau tadi mah nggak serius, ini serius dicatat tong. Serius ya. Kalau sejarah ondel-ondel mah Bib, dulu namanya mah barongan nih. Oh, barongan. Berbarengan maksudnya. Nah, kalau ondel-ondel itu dikenal sekarang ini, itu kan dulu tangan ondel-ondel ondel-ondel tuh. Kalau kata orang tua dulu mau bilangnya lagunya almarhum Bang Haji Binyamin tuh yang awal mula Binyamin, dia melesetnya jadi yang kita ngarep ondel-ondel. Nah, itu legendaris juga itu seniman legendaris kita. Almarhum Haji Binyamin Sueb itu legendaris Betawi. Siapa yang kenal dia? Seniman dia mah. Iya. Siapa? Nah, ya dulu filmnya sih dulu, itu filmnya. Itu di film. Masihnya Bang Rano Karno. Nah, itu filmnya. Tapi kalau anaknya tahu kalau Bang Barno. Iya, benar. Udah, Habib mah nyatet aja, biar rencang yang nanya. Ada tuh, Ji. Nah, kalau masalah ondel-ondel dulu gara-gara lagunya almarhum Bang Haji Benyamin Sueb. Jadi awal mulanya nyiptain lagu ondel-ondel, nah masyarakat akhirnya taunya tuh ondel-ondel. Iya. Timbul disahin tuh sama gubernur pertama DKI Jakarta. Siapa tuh, Ji? Ali Sadikin. Ali Sadikin, bener. Nah, Pak Ali Sadikin ngeresmiin jadi budaya boneka nih, adat istiadatnya budaya Betawi. Budaya Betawi. Nah, kalau sekarang beda lagi. Beda lagi. Ada peraturannya lagi nih. Oh, peraturan lagi dia. Sejak tahun 2017 kemarin. Benar. Kalau nggak salah tanggal 18 bulan Februari itu diresmiin di ondel-ondel udah jadi ikonnya DKI Jakarta. Ikon DKI Jakarta. Ikon. Masuk. Catet, Bib. Dan 8 ikon ini ondel-ondel masuk salah satunya. Oh, salah satunya. Nah, jadi ada peraturan-peraturan, Bib. Ondel-ondel nggak boleh sembarangan sekarang. Sembarangan ya? Nggak boleh. Nih, pertama. Tuh, rambutnya tuh Beb atas tuh namanya kembang kelapa. Kembang kelapa. Itu diatur. Diatur apanya tuh? Diatur jumlahnya, nggak sembarangan. Jumlahnya berapa tuh, Ji? Kalau yang cewek 20, Ji. Yang cewek 20. Yang laki 25. Sebenarnya mah itu bukannya patokan, Ji. Bukan. Kita mengakal-akalin aja. Karena waktu peresmian kita kan dihadirin ulama. Benar. Dan di ondel-ondel dikata berhala karena Betawi ini mayoritasnya kan muslim. Muslim, benar. Makanya kita ngakalin tuh yang 20 surat 20. Surat 20. Yang 25 nama-nama nabi. Nama nabi. Iya. Jumlah ya, jumlahnya. Ya. Mukanya juga. Mukanya kudu merah sama putih. Merah sama putih. Iya, yang laki merah, yang cewek harus putih. Putih. Nah, jawara. Nama-nama jawara. Berani nih kayak Habib nih bajunya merah, jawara. Berani, kudu berani lo. Iya, ini kayak zaman dulu mah kalau pecinya merah begini, jawara ini. Jawara. Jawara. Gitu. Terus, Ji. Nah, jadi sekarang ondel-ondel nggak boleh sembarangan. Nggak boleh sembarangan ya? Makin dipatenin lagi sama Ingub kemarin, 45 tahun 2020. Apa tuh? Ya ini, ondel-ondel tuh kalau ngamen pakai alat musik. Sebenarnya bukan ngamen, kalau yang pakai USB itu ngemis. Ngemis. Ya, kadang-kadang aneh lihat ya, kadang-kadang itu yang pakai namanya flash disk ya. Iya. Nah, ini pakai celana buntung, baju. Maaf kata ini ya, anak Betawi nggak ada bajunya kecil. Nggak ada anak Betawi yang tahu ini. Iya. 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 Udah lah, Habib nyatet aja. Kencangin nanya. Oke, siap. Ya. Itu kadang-kadang tangannya buntung. Kadang-kadang apa bajunya sembrono. Benar. Kadang-kadang ya ilah ondel-ondel masih dorong-dorong ya. Bajunya, baju ondel-ondelnya kagak demen beli. Ilah kalau pada belepot apa tahu. Malu-maluin gua. Iya, malu-maluin lah. Kita kan pengrajin ya. Pengrajin. Jadi dikata, ini jangan-jangan abang kali ya punyanya ya. Iya, sangkanya lu aja ya. Padahal mah kata ya dari mana tahu. Benar. Udah gitu yang nyeseknya lagi nih, kadang-kadang bikin sakit hati kagak tahu waktu aja. Nah itu, ya orang menggeri udah dia ada orang pengajian apa aja lewat kagak dimatiin. Matiin, nah itu harus kita menghormati. Menghormati orang yang sedang beribadah. Betul, Bib. Makanya Bib kalau udah gede mah Betawi mah tahu adab. Iya, tahu adab. Yang begitu biasanya bukan orang Betawi tapi orang Jakarta, Bib. Iya. Kenapa orang Jakarta? Jakarta udah apa belum tentu Betawi, tapi kalau Betawi udah pasti Jakarta. Itu perbedaannya. Paham, Bib? Paham. Nah, catat. Udah. Ada lagi, Bib, yang ditanyain? Nah, dia kan ini udah nih. Nah, sekarang Teyan tuh terbuat dari apa nih? Kalau tadi kan mak kita nggak serius. Oh. Kita tahu. Nah, gua ambil nih ya. Nih, Teyannya nih. Nah, ada, Ji. Nah. Teyan lu banyak amat. Lah, mau jualan. Lah, iya. Mau beli gitu. Orang mau beli kagak ada orangnya. Ya. Gua itu mah lu jelasin, Ji. Ya, nih Teyan ya. Ji, nih, Teyan. Tepung ahyan atau sukong. Ya. Nih sebenarnya apa ya? Percampuran antara budaya dari Tionghoa, Ji. Oh, dari Tionghoa ya? Tionghoa. Jadi kalau ini nih tepung ahyan sukong. Nah, juga pegang jangan. Ini taruh dulu tong, makan gampang. Biarin emang apa sih? Orang doyan. Belajar dulu makan mah belakangan. Ya, biar pintar buat dia juga nah, kalau pintar perutnya sakit, iya. Makan. Yang penting belajar dulu dah makan gampang. Ah, no. Biarin aja, santai aja rumah mancing rumah. Ya, ini apa tehnya nih? Ya, ini tali ini nih, tali ini. Tali gesekannya kalau sejarahnya mah budut kuda nih. Oh, budut kuda ya. Terus kesini-sininya pakai serat daun nanas, pandan. Pandan. Cuman kalau sekarang mah karena modern nih tong nih, kita mau nyari simpelnya aja. Pakai senar pancing. Senar pancing ya, yang paling 0 berapa, Ji? 0,20. Oh, betul punya teyan, pengen ini 0,20 ya. Jangan tebel-tebel jelek mah. Nah, kalau ini kayu nih. Ayo. Kayu mah macem-macem dah. Iya. Senemunya aja kalau di sini mah. Iya. Kamper ya kamper. Ya. Cuman beda kalau mau beli mah di sini kita jual kayunya jadi. Ada ya, ada. Kayu jelek iya. Ada ya. Kayu jelek mah ya udah kita hargain cuma murah. Murah ya tergak apa sih duit apa mah duit sih bicara ya. Lah, ini Ci, maaf ya. Ini dah. Aduh gini aja. Nah, ini mau model-model bocah sekarang aja. Oh, iya iya. Ini namanya apa grid string nih. Oh, grid. Kalau dulu kan kuda-kudanya pakai tali. Pakai tali. Nah, iya, ini begini kayak punya gua. Nah, kalau ini pakai apa sih namanya beli di Lajanda apa ya Lajanda? Buset, Lajada. Oh iya Lajada. Itu. Di Lajada. Nih, ini online ya. Online, ya. Tahu bayar bagaimana ini ya? Nah, ini kalau senarnya senar berapa sih, Ci? Ini senar gitar nih. Senar gitar. Ini jalur atas nih, senar 2, Bib. Senar 2. Senar 2, nadanya nada rendah dia kalau gesek. Catat, Ci. Aduh. Ini kalau kata bocah sekolah mah nadanya sol, sol, sol. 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 Nah, itu mah tukang jahit sepatu. Nah, kalau ini re. Re, re, re. Do, re. Re, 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 ya. Do, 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 li. Do, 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 do. Itu, nah kalau batok mah. Batok? Ah, kelapa gading. Kelapa gading. Puyuh. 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 Tapi gading tapi puyuh. Yang puyuh ya, yang agak lonjong, lonjong. Ah, lonjong. Ah. Dia mah tuh begini nih. Oh, tuh, iya. Sama kan kayak gigi kucing lu. La ilaha illallah, samain sama mulut gua monyong. Udah catat. Tapi menyatat aja ya. Cuman kalau polos begini nih udah jadi, kagak langsung bunyi. Kudu ada ya. obatnya. Nah, itu ya dia, namanya siapa ya? Siongka. Siongka ya. Siongka. Nah, Apa lagi tuh? Getah. Getah buat bunyi. Taruh di batoknya dibakar. Dibakar. Jadi dia kesel. Buat kesel di sini. Catat. Catat makanya. Catat. Tuh, jangan-jangan tuh. Siongka. Siongka. Siongka ya? Iya. Siongka. Siongka. Oke, Siongka. Iya. Buat bunyinya ya. Tuh, doang. Jadi kalau Benar ya. Nah, kalau setemannya pokoknya ini nada dasarnya D. D. Kalau Habib nanti belajar sekolah musik, tanda dasarnya nada-nada Betawi itu di D dasarnya. D ya, dasarnya ya. Dasar di D. Iya. Kalau ini terbuat dari apa? Nah, iya ini yang dibilang fiber. Nah, udah lebih nyatet aja. Cang yang jelasin sama Cang Martin. Nah, ini Beb. Nah, ini Habib dari tadi bingung ya. Bingung. Jadi begini Beb, sebenarnya mah kan harusnya kalau apa-apa mah ondel-ondel dari kayu Beb. Iya. Itu berapa gitu? Nah, kalau ini mah pakai fiber. Kenapa? Pakai fiber. Kayu susah Ji. Susah ya, susah ya. Namanya kita emang ngurang-ngurangin apa namanya? Apa sih tebang-tebangan pohon di Iya, jangan sampai ini punah lah yang berbuat kita dah. Jadi penghijauannya berkurang. Kurang jadi panas kan. Kita alihin ke fiber nih Fiber. maksudnya. Nah. Terus lebih mudah dia mah kalau Emang bahan-bahan fiber apa? Ada anu ya resin ya? Resin kimia. Kimia, kitab, ada anunya masternya. Tinggal dikeringin, diangkat. Ya ini mah belum jadi ya. Belum ini mah. Nah. Baru Ini lu biasanya kalau begini kalau jadi jual berapa duit? Kalau kayak gini mau jual 2,5 Ji. 250. Wah, murah lah, itu mah murah. Murah lu mah. 250. Kagak sampai jual tanah lu kan? Jual tanah. Iya. Ya udah. Manggil dangdut puluhan juta sanggup. Tangguh Masa lah. buat budaya. Kalau ini gue sama ya. Iya. Sama. Ini pesanan balai kota kemarin. Oh, balik kota ya? Pagup. Bagus. Alhamdulillah. Kemarin. Nah. Udah rapi, udah dikirim. Berarti barangnya. yang ada di balai kota buatan Sanggar Rifki Albani. Dari Balai Agung, ruangan Pagup, itu ondel-ondelnya dari Rifki Albani. Benar. Nah, kalau yang sekarang lagi progres lantai 3. Lantai Kita 3. kapan main ke sono, ke Sono. kafe Abang None. Di lantai 3 ruangan Pagup ada kafe. Kafe. Heeh. Iya, gua aja tenang aja. Biar kenal sama Oh, kalau ini mah, gua mah tahu udah pernah bantuin lu. Iya. Bambu ya, Ji ya. Bambu. Ini bajunya siapa nih? Nah, bahan. Bahan ini mah. Bahan udah itu doang udah. Ini belum jadi pasti nanti begini, Bin. Tuh, tinggal Gitu. Oh. Ini lagi kosong. Rambutnya. Rambutnya dari yang Rambut sama, dari pakai hijau. hijau kembang kelapa. Iya, itu rambut gua. Rambut orang. Iya, hijau. Tuh. Lagi dah. Nah, Cakep, Bib. ini rambut dari hijau, hijau, Hijau. hijau. Ya, iya. Ya, oh, udah. Ini sepasang kalau itu. Tuh, Bib. Nah, Ini masih banyak, Bib. Belum aksesoris selendang, ikat nah, ini pinggang. masih kurang selendang. Itu muka gua samain. Suwe lu. Ponakan lu juga kecengin lu ya? Ini bisa ya kadang-kadang orangnya mah. Lu sih lagi jelek banget. Kadang-kadang kalau gua Tapi main. beda. Apa? Gantengan ini. Lah, masih dibuat banding-bandingan. Gua banding-bandingin aja nih kadang-kadang gua kasih besar lenong gitu Iya, lucu. iya. Oh, jadi Nah, turunan ini ya? dia, gua nih. Biar kita jelas dia, ini tabuhannya ya. Iya. Kalau ini, nah. Kalau tadi mau cuman anu, cuman buat anu doang. Ini biar serius, biar tahu, biar catat. Ya. Nah, Ini namanya kenong. apa itu? Itu bocah biasa aja kalau gini hari nih iseng nih keliling belakang Ya, sambil latihan nih. iya, latihan. Kalau latihan di sini kan kagak boleh. Bener. Berisik, Berisik, Kagak enak berisik. sama tetangga. Benar, itu mah benar. Ngomong-ngomong, gua pengen lihat anak kangen banget sama bocah. Lah itu Udah, di depan. Lah, udah, kenapa ya? Tahu, ondel-ondel Aku pengen lihat si Arif. Iya. Iya, masih Agung udah kangen banget. Lah itu ada bocahnya di situ. Nah, Tahu sih. Gua resep ngeliat lu jok nandak nih. Kapan gua ngeliat lu nandak di panggung gitu. Mentak itu, mentak gua ke situ mau mana ikut anak-anak, gua kangen banget sama manja. Iya, makanya gua Gua mah. sampai joget, sampai ini sih bagi buat anak-anak. Oh, Ya, saweran, itu saweran. mah ya saweran, ya iyalah, Bagi kesian, berkah, Bang. berkah. Berkah. Bagi-bagi rezeki emang betul malam keuntungan gua dagang kambing masih ada. Nah, iya, Lu bagi-bagi sama anak-anak. Kambing. Ya iyalah, Belanda Allah. bagaimana sih kemarin? Hah? Kambing habis habisnya? Alhamdulillah berkah Ji. Bagus dah, Ya berkah, kalau Ji. kita mau usaha mah ya ada aja. Ada aja, yang penting mah Kapan ikhtiar. kita kalau ondel manjak manjak belum ada. Ada, belum boleh. Sewa dan Belum ondel boleh. belum ada pernah. Iya. Usaha mah apa aja yang penting halal jangan nyusahin orang. Iya, Benar, nah betul. kayak lu nih usaha apa aja gua demen nih. Iya, begini Ya dah. alhamdulillah tuh tadi anak-anak juga makasih. Iya. Bikin lama, bikin bagus anak-anak tabuhannya. Ya habis kalau kagak begitu latihan kan kagak boleh. Kagak boleh. Ya udah latihannya dinepin di alat musik teh yang Ya, dulu. benar. Iya. Ya, Ji, ini kurang lengkap. Ini alamatnya sebenarnya di mana sih? Tadi kan Nah, belum iya. jelas. Lu masih lupa aja Ji di kata Jalan Kartika. Benar. RT 3 RW 4, Kelurahannya Meruya Utara, Oh, Kembangan iya, Jakarta iya. Barat. Iya. Kalau kagak mau repot nih, Iya. ketek aja kalau di map. Di map ada ya? Ada, Ya, ketik Sanggar Rifki Albani. Ya, Sanggar Rifki Albani menyediakan ini punya apa miniatur ondel-ondel ada. Ondel-ondel, Terus alat musik tradisional. Bukan Ada. cuma gambang kromong, ada Gambang kromong. angklung, kulanter, Ada. Kulintang Makassar. Iya, ada. Apa tuh? Ah, kulintang itu alat musik luar daerah pun kita punya. Punya nih. dia, ini juga dia nih tuh jadwal sewa ondel-ondel ada. Ah, iya. Gambang kromong juga ada di sini ya. Iya, ini ngomong-ngomong besok yang acara di Kalimantan ini gua Nah, ini itu nih. Ji, gua lagi nanya yang di Kalimantan bisa nggak jadi begitu Nah, ya? bukan kagak jadi reschedule. Oh, ya. Tiket pesawat sampai Nah. sekarang juga belum bisa balik. Masih gua simpen Ji, kalau kita berangkat kalau itu ada tuh tiket-tiket Iya. pesawatnya. Nah, bener itu Karena simpen. berhubung COVID-19 jadi ditunda. Ada. Iya. Tuh, jadi bukannya batal sih, doain aja biar cepet nih Indonesia pulih dah ya. Nah, Bib, ya. amin. Kangen sekolah kan, Bib? Kangen kan? Wah, Kangen. gimana sih Wah, lu sekolah? mau perek mulu sih. Wah, mau perek. Kangen tong mau sekolah mah. Iya, sekolah main handphone mah kagak enak. Agak enak. Jadi segini, oh, yang sekolah tim puyeng sekarang mah. Lah iya repot orang tua. Iya. Biarin, biarin. Jangan, ya. Puyeng. Iya, kasihan kencang lu ada yang urusan kebun jadi ngajarin dulu. Bib. Iya, benar. Kita harus ke Kalimantan ya. Pokoknya nih Cing Dori, bilang ini kalau lebih butuh tentang kebudayaan Betawi nih, tentang apa kalau pelajarannya tentang kebudayaan Betawi, jangan sungkan-sungkan Beb datang kemari. Atau, Iya. Cang udah nyiapin, pokoknya galak mau lu mau ondel-ondel kayak lenong kayak gambang kromo kayak semuanya insya Allah Cang Martin nunjukin. Iya, kalau emang nah, Cang tahu. kuliner Betawinya ada emponila ya. Ada klaklor, selendang mayang, Tuh, Beb Klaklor. emponila bisa. Iya, di sini Iya, ada tuh, Beb pokoknya di Dodol. orang Meruya kayak orang Joglo kayak orang segala orang sini orang tengah kalau pengen nyewa lodek mari aja dah. Iya, buat Nggak usah hajatan. sono-sono hajatan ada di sini. Ada, kalau di sini Ngapain mah. jauh-jauh orang kampung Gambang kita ada ya. kromong juga. Ada pokoknya. Heeh. Kalau di lu manjak, gua juga manjak. Lah betul. Iya, lu nerima duit, gua terima duit, tenang. Iya. Berkah semua anak-anak. Iya. Emang begitu orang seni. Nah, iya semua kebuman. Ji, ini ngomong-ngomong gua mau balik. Lah iya deh, Ci. Ya. Ah, ini makasih Oh, ya. Ya, Mari ya. ngomong-ngomong juga udah kambing gua belum gua masukin. Lah iya masuk-masukin dah. Ya, masukin aja. Iya, Nih gua sama- makasih banyak. Ah, ya, makasih banyak ya. Apa? Ya, kemarin kan nggak dibawa tuh. Lah, jangan. Jangan itu. Jangan itu mah punya. Itu ya, emang gua kalau ngerti. kangen sama Encang lu gua ngeliatin dia. Tuh, bisa banget tuh, Ji. Sekarang lu. Iya. Ya, Ji, makasih Ji ya. Iya, iya. Salaman tong, salaman. Nah, ya, ya. Ya Beb ya. Ya, Ya, Beb. salam pokoknya sama Kodila, Ya. sama Ya, Rifki, sampai sampai bini gua. sama anak-anak. Salam ya biar pada saat panjang umur banyak rezeki. Amin, Ji. Iya, Iya, sama-sama deh. Iya, Ji, iya. Ya, Ji. Beb, ya. Ya, Salam. aja, Assalamualaikum. Salam ya. Ini. Atau mengantuk-ngantuk ini, cuman susah buat tidur. Si Bundung biasanya sih dia nongol ini, mana tahu temenan. Enak juga dia dongkal. Assalamualaikum. Salam. Iya. Tuh. Kidoli ya? Buset lah, siapa lihat gua? Iya, maksudnya kopi. Lah, dulu mah tenang-tenang aja. Iya. Gua baru nyeduh. Ih, enggak, lu doang, lu gua. Sabar. Kan gua mau kemarin mau ngopi. Oh ya lu tenang-tenang itu, udah gua siapin buat lu mah, gak tibang kopi segala. Ya, tenang-tenang aja kalau ada tenangnya di rel kereta, ada kereta Lah, tenang sama aja. Gua mau minum kopi gua dulu lah, ilah lu, bodo amat lah. Ya, cepetan kopi. Bismillahirrahmanirrahim, gua lupa. Kopi, kopi, kopi. Ki, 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 dikit lagi Ki. Gua sampai keselak. Lu lang aja. Bismillah, lupa baca bismillah gua. Iya. Kurang dantap aja bismillahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bye bye Ki. Subhanallah nikmatnya. Ya udah, lu jangan ngopin diri aja. Tenang. Jadi orang jangan kodet, mentet, pelit medit, bulu gasiran, jitok dalaman, kicu kuning, ambo, bol nontot, jangan, nggak boleh. Lah iya lah, kapan pelitnya sih gua sama lu? Tenang, Mas Win. Ya udah cepetan. Kopi apa? Hitam. Hitam? Apa kopi susu? Kopi hitam nggak mau, susu Iya. mah dijual terpisah. Biar dah pokoknya. Win. Ya udah cepetan ah. Gue Lu udah bengek mulu di sana sekalian. Bengek gua kesel sama gue dongkal. Iya. Oh, di dongkal ini. Dongkal. Aduh, campur sama apa tuh gue ini kopi. Virus dah. Ham, gulanya nggak ada, Ham. Jangan pahit, pokoknya pakai gula, gua mau tahu belanja dulu kek, kemana kek? Ini ada di bekas kemarin nih, sisanya. Menggo dukun, kopi pahit. Gua kerok-kerok. Cepetan ah. Sabar, Ham, ya ilah ilallah. Tamu sih nyusahin banget sih. Ngaluk banget. Kita kayak belanja. Mas Ilham, Apa lagu lu? Ya, kayak di sono-sono. Ini kopi kamu. Ya udah, cepetan ah. Lagunya kayak dongdot kali jodoh. Gua cobain dulu manis apa kagak? Lah udah masing-masing punya kopi, masing-masing. Keong siput bawa tomat. Maksud lu? Kopi nggak diseruput, kagak nikmat. Kita ini dulu. Cis, yo, lagunya ke di. Minum apa? Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, minum apa? Gua ngeliat lu minum aja kayaknya udah begah gua. Congor sampai masuk. Aduh. Nikmat banget ya. Allahu Akbar. Monyong-monyong. Buset. Monyong-monyong muka gua. Ngomong-ngomong. Ya, gitu kira-kira. Raffi Ahmad. Ya, gua habis tadi namanya. Enggak, Raffi Ahmad artis. Buset. Kata gua nanya gua. Yang mukanya kayak gua ya? Mukanya kayak gua ya mukanya. Lah, mimpi lu ketinggian. Lah emang kayak siapa? Ya kalau nyangkut kagak ada yang dandanin. Raffi Ahmad kayak gua. Enggak, lu bukan Raffi Ahmad lu mah. Tekan lu kayak siapa? Raffi Keder. Lu coba itu. Udah nih ngomong-ngomong rapi banget dari mana gua ini? tadi abis yasinan di rumahnya Bang Arif. Lah ini malam apa ini? Lah malam Jumat. Ini yang orang nggak pernah yasin begini, lupa malam Jumat. Iya, waduh. Ya Allah. Yasinan ya malam Jumat. Yang malam Jumat mah yasinan kirimin Fatihah engkong-kong kita, kumpi-kumpi kita tuh. Besok dah malam Jumat depan nah, besok jangan kagak lu. Iya, pokoknya kalau besok lu nggak yasinan ke rumah gua nggak usah beliin kopi. Lah, begitu. Lah, gua mau kudu. Rumah gua mah kudu yasinan dulu. Yasinan dulu ya. Oke, siap. Tapi nih monyong-monyong. Gue lah monyong-monyong lagi dua itu. Jangan dimonyong apa ditonggar. Gue. Ketawa besok. Enggak. Lu atau ngomong monyong ngocoh. Lah bukan masalah itu, kamu kena gua. Iya, udah nih. Iya, udah. Kita ngomong-ngomong. Ya, ngomong-ngomong, ya. Kalau dalam bahasa bahasa orang barat. Apa tuh? BTW, B2. Alah, bahasa begitu lu pakai tulat. Kalau boleh tahu ya. Gitu dong. Kalau boleh tahu begini. Sok, yang gitu buang-buangin. Sok. Aduh. Enggak, tadi siang mau kemana tuh? Gua panggil lo nyaut pisan lo. Lah gua buru-buru lo tahun gua naik angkot gua panggil. Lo mau kemana? Gua mau ke Meruya sama si Labib. Ngapain? Nah, si Labib itu ada tugas pengen tahu tentang ondel-ondel terbuat dari apa. Pokoknya asal usul ondel dah. Tuh dalamnya apa, terbuat dari apa, mau kedoknya tuh, kedoknya. Iya, kalau ngomong kedok jangan dalam-dalam. Apa? Nggak enak, hidung gua pesek. Kedoknya itu dari apa, terus rambutnya apa, kembang kelapanya ada berapa. Iya. Tempat siapa itu? Tempatnya Bang Martin. Oh, kenal Martin di mana lo? Gua kenal Martin dulu lagi main lenong di Joglo, lenongnya lenong Cempaka Mekar Jaya. Kalau lenong itu kayaknya gua kenal ya? Tuh. Yang lu pernah tugas di Hansip. Gua pernah tugas jadi Hansip di sana. Nah, lenong Cempaka Mekar Jaya. Ya, cuman pimpinan orang tua. Bapak Haji Samin Ceper. Gaper. Oh, Gaper. Itu pimpinan orang tua kita. Bina kita Bapak Haji Samin Gaper. Tuh, dulu gua nge-MC di situ, nah ketemu si Martin di situ. Gua kenal banget sama dia, Mas. Nah, pas lempengan ngaso, dia ngajak gua, "Bang, Bang, gua masih belum kenal, Bang. Nama siapa? Bang Doli. Bang Doli. Kita istirahat di rumah saya aja yuk." Wah, gua mau ngikut aja. Pas gua ke sono lah, ini ente punya ondel-ondel, iya. Ngejono, iya. Nah, dari situ gua kenalnya. Kenal si Martin. Ternyata si Martin itu juga bisa main gambang juga. Oh, dia bisa main gambang juga? Bisa juga, main gendang juga bisa. Bahkan juga udah punya anak buah yang bisa, Ya biasa ondel-ondel lah, ada Oh, tean, iya. ada gendang, dia punya semuanya. Segala macam tetek bengek alat-alat buat gambang gitu Ya, dan kali ya. juga dia nggak bisa nggak anu juga, nggak bikin ondel-ondel juga, bikin namanya dekorasi rumah kebaya dia bisa. Oh, bisa aja. Bisa. Oh, besok dekorasi ke sana. rumah. Nanti kalau saudara mau hajatan. Lu nggak pernah ngajak-ngajak sih kalau pergi begitu-begitu lo. Bukan Pertimbangan kemarin dong gue diajak ke kebon. Mau ngapain? Gua ngeliat lu lagi kerja lagi nyapu, nggak enak ngajaknya. Lu ngajak Ya. tinggal ngajak lu kemarin yang pas lagi gua lagi nyapu lu ajak. Ikut Lah. gua nih sekalian yuk ke sana yuk begitu. Lempengan Bon. itu mah bukan masalah itu, Tung. Takutnya kalau lurah ngontrol nggak enak. Bentar Ki, Ya. bentar Ki. Masalah itu lutung. Lutungnya nggak enak banget itu kayaknya Ki. Timbang lutung atuh pakai protes lu. Ya. Tadi anu gua Ya, kalau- anu Ki monyong-monyong gua lu. Dua kali ya. Dua kali, timbang lutung atuh itu. Yaudah, mangapin dulu ya. Buset, maaf. Oh, maaf. Gitu. Iya, begitu. Sejarahnya Ini. begitu, kenal sama Bang Martin. Dia Nih, juga bangku gua kejepit mulu tadi, beneran ini mah kejepit mulu. Perih juga. Ini ada empoak kali itu. Nah, Martin juga itu dia punya gambang kromong juga punya. Oh, iya. Termasuk kalau dia ada acara MC-nya gua, Oh. gua MC-in. MC bukannya memory card gitu. Nah, buset MCB. Oh. Iya. Oh, lo jadi pembawa acara gitu. Pembawa acara Ya, siap, siap, siap. bilang-bilangin biduan, Iya. bilang-bilangin manja, gua MC sama dia. Punya ondel-ondel juga, palang pintu juga. Bahkan sebelum terjadinya ini nih Covid-19, rencananya gua tuh sama Sanggar di Albani pengen berangkat ke Balikpapan, acara gambang kromong di Hotel Honda. Lah kemarin gua bikin balik Balikpapan. Buset, itu papan yang mana? Ini papan sono di Kalimantan. Oh, Udah mau berangkat, gua nama gua udah ada terdaftar di tiket pesawat. Gua nama asli gua kan Dina Doli. Gua, Iya. gua udah mikirin gua kira-kira mabok apa naik pesawat. Gua udah pengimpi, buset kagak jadi gara-gara. Cerita ayo. Udah gua ceritain. Jangan ya kalau kagak jadi mah jangan ceritain. Ya, namanya. Tapi itu buat jadi sejarah ya. Iya, sejarah gua itu. Bisa. Tapi kagak jadi sih, kagak jadi. Iya, kata kagak jadi gua ceritain aja begitu kali ya. Iya. Kagak jadi akhirnya. Nah, gue sih ngarep-ngarep sih ya cepat-cepat berlalu lah yang kenapa itu Covid-19 pengen buru-buru. Lu ngarep-ngarep? Iya. Ya, temen gua kemarin ngarep-ngarep begitu tuh. Buset, merengket bego. Ngarep-ngarep, dia ngarep-ngarep. Ya ilah ilah kita mau kedinginan. Ini ngarep-ngarep tuh kayak orang kesurupan. Apa lu? Otak udah angka lama sih, diarep-arep. Kayak itu Rep ya. Lah, aku bilang aja di rep. Iya. Kira nanti gua kagak masuk. Jangan masuk-masuk, enggak enak. Ini kelapa nyangkut di sini. Waduh. Nah, begitu. Iya, begitu. Setelah perjalanan gua sama Bang Martin, alhamdulillah beliau itu orang baik. Nggak pelit sama ilmu. Ya kalau sakit mah di rumah sakit. Iya, kalau begini aja dia. Iya. Ya, dia itu orang baik sebenarnya. Orang baik, nggak pelit sama ilmu, dia itu bahkan membimbing anak-anak jalanan untuk supaya tertib dalam berbudaya. Oh, begitu. Tuh. Ki, mohon maaf nih, Ki. Iya. Sebelumnya, Ki, lu gua potong dulu omongannya. Iya. Ini mohon maaf banget, Ki. Kenapa? Mohon maaf banget, gua pengen minum kopi. Kata gua minta maaf lu kenapa? Kali uyup dulu uyup. Seret, Ki. Ini ngomong dari mana tuh lu? Hah? Dari mana? Dari tadi. Minum dulu. Nih, begini tuh. Lu, gua pengen minum. Itu kopi manis apa kagak lu rasain? Gitu. Ngomong. Ini lama-lama lu yang gugur, buset deh. Mana masih congor. Lama-lama lu yang gugur kopi ini. Lah kan gua ngomong. Ya, gua mau minum kopi dulu. Tadi gua udah minta maaf biar gua bisa minum kopi. Ya udah minum itu. Wah. Nikmat. Lah tenggorokan lu licin. Nah, dongkalnya lu makan. Oh iya nih. Nah. Wah, lu nemu di mana nih? Buset nemu barang aja lu. Lah itu dari encang aja gua itu. Oh. Tadi anu yasinan boleh-bolehannya itu. Tadi niatnya gua pengen ambil anu kue bugis. Kalau gua ke rumah. Jauh kue bugis. Kue bukan bugis yang sono itu pakai dibungkus pakai daun pisang. Oh, itu kirain bugis, suku bugis lu jadiin kue. Gencang gua mah kalau yasinan nih kuenya kue tradisional ada bugis, ada unti. Serem. Unti. Serem. Oh gitu ya. Itu mau unti anak. Kita mau tidak adil. Unti anak. Makan. Lalu gua makan. Makan udah. Rasanya itu seperti apa itu ya? Iya. Kayak ada rasa kelapa gitu. Kelapanya. Rasanya itu bikin ada rasa gratis nggak? Jangan ngomong begitu. Emang tiba dan gua datang kemarin. Kemarin belum pernah apa boleh dong. Belum pernah. Namanya kemarin bawa martabak kayak bawa apa kayak lah lenggang kangkung mulu, lebuah mulu. Asal gua ke rumah lu belum pernah namanya dia ini alasan di otak, emak gua lagi keluar, emak gua lagi di sono lah, lagi inilah, belum pernah. Seila-ilanya air bening si dia. Ya, lah kan gua mau kemari berkata mau apa namanya nopi, ya Nopi. Nongkrong numpang kopi. Ngomong ngopi, itu mah nggak akal lu. Kapan lu baru Makanya kan ada singkatan kanopi. Kanopi, terus? Kalau nongkrong ngopi, makanya tadi gua kegeroan. Kalau nongkrong ngopi belum tentu Iya. orang nongkrong ngopi. Habis. Coba dong dua lu ngopi sama lu. Ya orang lagi berak lagi nyembur tai. Lah, Iya. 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 Makan dah tuh. Enak ini tapi gratis. Gratis mah enak dulu. Tapi ngomong-ngomong, Hah? ini lu tadi ngapa kagak ngajak gua? Sampai sombong banget, gua mau kesel banget sama Buset, orang lu sombong. dari tadi anak bocah nggak ngerti juga ya. Lu lagi kerja. Lu ngari-ngari juga kan ngikut mulu. Besok dan nah, kita ke sono latihan jambang, baru gua ajak lu. Latihan jambang. Iya, kita siap. Gua nggak bisa. Soalnya gua bukan itu apa, yang ninja-ninja tuh. Ninja apaan? Gua nggak bisa ngambang. Gua nggak bisa ngambang. Ngambang apaan lo? Ngambang di air. Buset. Nggak bisa gua. Benang. Lu ngopi dulu. Ayo ngopi dah. Tapi ini air putih nggak ada punya air putih. Air putih? Nggak ada. Kalau air bening ada. Kalau ini perbedaan nih, kadang-kadang orang suka ngomong nih. Minta air putih. Air putih apa nggak ada? Nggak ada air bening. Ini gara-gara lantaran begitu doang kita berkelahi nih. Yang bener sama gua. Lah air putih namanya susu. Nah kalau air bening baru nih, ada air bening sama gua. Sumpah nih orang nyolotnya kubun-kubun ini. Nih. Adanya air bening, nggak ada air putih. Iya, Ya, bening kan? Iya, bening ya udah, perlu kata aja cupang. Bisa nggak bukanya nggak? Bisa, gigit baik. Terus orang kampung. Habis. Colok dong. Ya colok-colokan apa? Nih, caranya begini. Jangan muka gua lo, gua. Takut. Ih, saya muka gua kecocoran air. Aduh, gua keriaman nih si Doli. Lu bisa juga. Itu gigi gua. Ini pakai gigi gua. Enggak, gigi lu udah pasti bisa. Tajam. Karena tonggar. Tuh, buset. Kolom dulu. Oh iya. Hah. Ah. Ini enak, ini kagak seret-seret banget maksud gua begitu, Ki. Iya. Ngomong-ngomong kan tadi lu naik apa kemari? Naik sendal. Buset, maksud gua bukan itu jalannya. Naik motor atau naik mobil atau naik itu. Ya kalau naik mah nggak kemari. Ngendarain. Ngendarain apa? Iya, ngendarain motor. Tapi kalau ngendarain nggak ditaikin mau ngapain duduk di motor? Iya, iya juga sih. Iya. Tapi ngomong-ngomong, besok ajarin gua ngaji apa? Buset, lu ngajar ngaji, entah ngajar ngaji sama gua aja masih belajar, entah belajar ngaji mah nggak sama kok ngaji gua. Iya, gua ngikuti aja gua ya. Iya, kapan Gua mah daerah lu mah banyak ngajar sih. santri, namanya kampung apa Ketapang banyak santri apa tempat gua. Iya juga sih. Gua aja kadang-kadang pengen belajar daerah sono ngaji. Kapan bapak lu bapak haji lo kan lu nyaru mulu sih kadang-kadang. Nyaru mulu kayak kadal. Gua yakin Ham, lu mah biar kata begini gak pinter ngaji. Iya, goro, gua aja malam jumat gua lupa. Gua mengaji emang sila-ilanya baru belajar alif-alifan doang, baru alif, ra, ta, sa, baru itu doang. Pengen pinter ngaji juga pengen. Tapi ngaji. Si Labib tugasnya udah selesai itu. Masih ada satu lagi. Apaan lagi? Lah banyak amat itu tugas. Kapan gue bilang tadi masih ada satu lagi, gambang kromong. Belum ya itu ya? Belum. Nih, lu main gambang di mana aja sih? Lu kan orangnya diem-diem, nah, tahu-tahu ada. Nah, tuh. Gua awal mula main gambang kromong itu terjun di gambang kromongnya bapaknya si Bikin, Bapak Jin sama Jal, ya, gua bilang ya, itu. Tahu, ya, gua tahu. Baru terjun ke gambang kromong Empo Herda. Empo Herda. Ya, ya. Cucunya almarhum Haji Bokir. Ya. Tuh, main jauh banget di Jonggol kalau misalnya itu dulu sama dia. Jauh banget lu. Itu baru buat bisa nge-MC, geget gua masih geget. Oh, geget. Iya, ketemu senior-senior, baru main gambang. Nah, ke tempat si Martin ini. Iya. Lalu main gambang diajak sama gambang kromong Sinar Baru di wilayah Gunung Sindur. Gunung Sindur sono Bogor, ya, Betapa. Iya, 6. Di rumahnya Bapak Haji Ukar Soekardi. Nah, gue belajar nyanyi gambang kromong di situ. Oh. Tuh, iya. Di situ sama semacam rekan-rekan itu senior dah. Kayak Bang Uban, Bang Bodong, RT Marsin. Bodong, pusarnya Bodong. Bukan Bodong itunya, mungkin kali Bodong maunya. Sama Bang Aji MC anak Betawi orang Depok sono. Oh, orang Depok. Sama Bang Wahab ya, tuh Bang Wahab yang punya gambang kromong Sinar Muda. Iya. Tuh, itu beliau itu yang ngajarin gua, yang ngasih motivasi gua. Tadi mah awal mulanya gua baru lagu gambang kromong ya si lagi modern juga itu baru pilih aja lagu almarhum Haji Benyamin Sueb. Pilih aja. Nah. Jangan terkena. Nah. Kemari-kemarinya baru belajar lagu pertama nggak salah mah Lenggang Kangkung. Oh, Lenggang Kangkung. Lenggang, lenggang, Udah, lenggang kangkung. Takutnya udah ada yang duluan. Hah? Iya, takutnya ada yang duluan. Agak itu mah. Kangkung dari Betawi. Cakep. Nah, lenggang, lenggang, lenggang kangkung. Salah, kangkung nggak dari Betawi. Kangkung dari Betawi. Salah, nggak dari Betawi. Kata siapa? Lah kata gua, kangkung itu dari Sunda. Kata siapa lu? Lah itu kangkung. Lah kalau Betawi mah bangkung. Buset, kangkung dari akang. Kangkung itu kangkung yang tinggi. Iya, oh jangkung, jangkung. Ya, di situ jangkung. lenggang kangkung. Jangkung, jangan pisahin. Ini lu. Oh. Tuh, lenggang kangkung tuh, lenggang Oh. kangkung baru pindah ke lagu Jali-jali Kembang Siantan. Nah, Kembang Siantan baru Cente Manis Tambul bla bla bla, itu gue belajar di situ. Iya. Baru kemarin-kemarinnya ketemu sama Lenong Kunciran namanya sebelahnya dikit tuh. Iya. Lenong Bang Iwan Sinar Modern. Iya. Tuh, di situ banyak belajar juga, semuanya juga banyak pelajaran. Karena awal mulanya apa-apa mah kudu belajar dulu. Iya, tapi suara lu bagus juga, Ki. Ya, belajar masih medet lah. Masih belajar. Medet apa tuh medet tuh? Lah masih kagak bagus pisan. Oh. Masih gencet suara Oh, gue. gencet gigi Masih banyak bibir. belajar, apa-apa juga kudu belajar terus biar Iya. bisa. Orang apa nih berhenti apa. Ah, udah dah lupa. Lah, ilah ngomong apa sih lu? Gua lupa itu, gua lupa serius, gua lupa itu. Gua lulus dulu. Ingat enggak? Aing teh mau. Gua ilah ilah. Aing teh mau. Ah, aing teh minta ayam bakar. Iya. Pakai sambel. Ya awal mula sih gua terjunnya nggak di gambang Emang dulu. sialan banget orang lagi kesurupan lu ngomongin kain lo. Lah lu sih. Ya, awal terusin, terusin dah. Nih, gua terusin ya. Ya udah terusin. Awal mulanya sih gua mah terjunnya ya ilah gua mah awal mulanya bukan yang MC, panggul salon. Oh, manggul salon. Panggul salon tuh di Rawalele. Kalau sono rumah gua salon isinya banci mulu. Ilah itu rambut. Yang ilah bahkan tuh sering sobat lu tahu dong. Enggak. Awalnya gua tuh manggul salon jadi crew sound system. Iya. Tek tek tek. Wah, pada waktu itu grup itu main tuh grup namanya Alpis Group. Alpis Group. Iya, Wah. punya Bang Ade orang Jalan Kumbang. Tuh. Gua main itu kagak ada MC-nya. Kebingungan dah tuh panjak. Pemain. Iya. Aduh kagak ada MC. Kebetulan abang gua udah main tuh di daerah sono. MC kagak dateng, nggak apa-apa kurang sehat apa. Wah, udah lu yang MC. Lah, kagak bisa saya mah. Bener lu bisa, gue yakin kata pimpinan. Kagak bisa Bang, saya emang nggak bisa nge-MC. Iya. Kagak bisa saya emang nge-MC. Bener tuh. Ya udah gua terpaksa lah berhubung kagak ada MC, gua nge-MC lah itu gua begitu gua megang masih geget lah. Begitu gua geget, orang pada ketawa, ketawain gua. Ada yang salah dengan gua. Ternyata lama-kelamaan gua belajar pelan-pelan bisa. Nah, iyalah. Masih geget. Itu gua nyanyi ya ilah ilallah, lah suka enak kagak masuk pisan. Tapi kalau geget jogetnya begitu tuh. Nih begini gua nge-MC. Gua ngomong apa? Gua ngomong apa ini? Gua ngomong apa gitu. Ya itu ngomong. Lah bukan masalah itu, gua mau nyampain apa tuh ke penonton. Ya, gua bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tek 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 tek. Pelan-pelan pelan, masih anu udah masih kurang dantak orang jelas MC. Pelan-pelan. Alhamdulillah tuh buat motivasi gua ternyata MC itu lumayan lah. Untuk bayarannya lumayan, lebih beda sama manggul salon. Kita enak nge-MC juga ya. Iya. Enak nge-MC juga ya, lumayan ya, nggak capek ya. Lumayan daripada lumayan. Lah, iya. Nah, terus dari situ ada yang nelfon gua. Ini Doli ya? Iya Bang. Mau nge-MC ke tempat saya. Lah, saya mah kemarin anu doang lah, nggak bisa saya mah kemarin saya lihat abang MC kata teman-teman saya. Lah itu mah saya mah kebetulan doang. Enggak abang MC. Diajar tuh. Yang kedua kalinya di daerah Prepedan. Ya. Sini nih. Ya, dekat ini nih pinggir aku sono. Ya. Ini gua masih ikut juga, gua ngomong apa ya? Juga ngomong buru-buru dah, nggak jelas dah. Asal gua tetep gua panggil biduan. Kata Pancak, abang buru-buru amat sih MC. Gua masih belajar, Bang. Masih belum bisa. Nah, kelamaan, lambat laun gue belajar sama senior gua, sama abang-abangan gua belajar pelan-pelan, oh cara nge-MC begini, ternyata nge-MC itu perlu pelajaran juga, penyampaiannya kudu jelas ya. Iya. Tuh, bisa dah tuh gua tuh. Nah, diajak pada waktu itu diajak nge-MC di panggung gede dah tuh. Oh iya, ya, panggung gede kalau kecil mah semut yang naik. Ilah. Gua dulu MC pertama di panggung gede di daerah Ciputat, peresmian pembangunan perapian Situ Gintung yang pernah jebol. Peresmian, pembangunan, Iya, apalagi Situ Gintung. Pembersihan. Pembersihan Situ Gintung. Ya. Nah, diajak pada waktu itu sama Bang Baduy. Baduy. Oh, orang Serang, orang Pandeglang. Buset, orang Pamulang. Nama dong namanya Baduy. Oh, Bang Baduy namanya itu, Baduy. Bang Baduy itu temannya abang gua, Bang MC. Oh, iya. Diajak sama dia, MC. "Dol, lu ke rumah gua." "Ngapain, Bang?" "Udah ke rumah aja." Pas gua nyampe rumahnya, tok, "Assalamualaikum, Bang Baduy." "Salam." "Udah, lu pakai baju." "Pakai baju apaan, Bang?" "Baju MC." "Bang, saya nggak berani, Bang, panggung gede, Bang, saya nggak berani, Bang." "Lu bisa, yakin." Iya, Nah, yakin. Iya, pertama udah nyampe dah tuh ke panggungnya tuh. Panggung gede amat. Lo kan gua bisa apa kagak ini MC? Nggak usah penonton banyak banget. Pakai baju tuh. Ilok telanjang gua pengen bocah. Lah tadi kan lu ngomong lu pakai baju. Iya. Ya, masa Udah telanjang. pakai baju, udah dong Iya, maksudnya. udah pakai baju gitu. Pakai bajunya khusus buat MC gitu. Iya. Gitu gua naik panggung, gua geger tuh kalau panggung gede banget, panggung 12 kali 12. "Bang, saya mah nyerah dah, Bang, pulang aja." "Udah, lu bisa, gua dulu dah." "Yuk," kata Baduy. "Saya nge-MC nggak sendiri, saya temen sama rekan saya, orang yang paling ganteng." Begitu gua keluar, tek, gua muka pada merah. Mas, kalau gua ngomong apa nih, paling apa dah, pelan-pelan aja sama dia dipancing tuh. Kalau dikerik kali. Bukan pada merah, masuk angin kali. Oh. Pada merah saking anunya, grogol apa? Oh, grogi. Heeh. Grogol. Iya. Dah diajak tek tek, alhamdulillah TikTok pelan-pelan. Udah dikasih Bang Wahyu budget lumayan juga. MC enak juga ya. Enak. Enak juga dapat duit lain. Ya, iya, lain. Kalau lain kalau motivasi dapat gede itu tuh. Ya nama motivasi. siapa sih manusia nggak butuh duit? Ya, pasti. Semua orang butuh duit kan? Kalau kata pepatah mah mati nggak bawa duit. Iya. Nah, tapi hidup butuh duit. Iya. Kalau hidup nggak ada duit, namanya mempercepat kematian. Nah, iya, lapar. Iya. Begitu maksudnya mah. Nah, kira-kira begitu. Lanjut. Alhamdulillah sampai sekarang, alhamdulillah agak bisaan dikit, bisa maka agak bisaan dikit. Iya. Alhamdulillah bisa dikenal sama orang yang tadinya kuli panggul, yang tadinya oh ngonek baju dekil, alhamdulillah gue bisa nge-MC, bisa dikenal sama temen-temen, dan juga alhamdulillah udah belajar namanya main di TV. Lalu ngapa, Tung? Ngapa, Tung? Lu sedih cerita gua. Udah Tung, sabar Tung, udah. Lu udah, Tung, udah, emang nasib gue emang udah begitu, lu ngapa makin sedih? Lu ngapa emang? PA. Kaki gue keinjek bangku. Enggak, perih juga coy. Ya, mentakan lu ya, kaki geser mulu. Buset. Udah tuh. Lu girang amat ya. Kagak. Enggak, udah. Minum dah tuh. Udah minum dulu. Wah, gila. Kayak vacuum cleaner lu. Aduh. Aduh, memang hidup gatal. Itulah perjalanan hidup gua di dunia panggung. Enggak sih, dunia mah isinya macam-macam, ada gunung, Iya. ada pulau, ada laut. Masa Tapi dunia ada. isinya panggung doang? Tapi ada manusia dunia itu yang isi cuma dua. Apaan tuh? Ada dunia yang isi cuma dua. Apaan? Dunia dalam berita, itu dodong kiamat. Dunia dalam berita. Ya iya doang. Coba kalau rame-rame pala doang. Nonton dangdut di Iya. Makanya kadang-kadang dunia banyak orang, ada dunia yang isinya cuma dua orang. Apaan tuh? Dunia dalam berita. Berdua. Berdua aja ya. Emang kodek banget, orang lain nggak boleh masuk. Pelit banget, itu paling pelit itu. Iya. Dunia paling pelit. Paling pelit emang. Orang kalau udah saking pelitnya nyeduh kopi apa saja jemur lagi. Jemur lagi. Iya, habis itu diseduh lagi. Iya. Tulang ikan nih sekarang tahu sendiri mama sekarang mah. Pakai presto. Presto. Iya, tulang ikan makan. habis dikerpuk Makanya semua. ya sekarang kena penyakit tulang dimakan. Iya, kucing pada kurus nungguin tulang. Tapi di sana mah tulang nggak dimakan. Di mana? Di tempat juga. Tulang apaan? Tulang nambel ban. Tukang, itu tukang. Lu, buset, lu yang gua jedotin, ngapa? Terbalik ya, terbalik ya. Iya, lu ngapa ngomong ke gua, lu ngewotin. Kita mau ngomong begini-begini aja udah. Jadi gua mah kayak gini, maksud gua tuh, gua mah hidup ya begini-begini aja sih, nggak, maksudnya nggak lika-liku kayak, jadi ya mau begini begitu ya udah ya ngikutin alur hidup aja ki, begitu. Begitu ki, begitu, wey, ki. Ah, apaan dong, apaan sih? Lu nggak di mana, ngeselin ya. Gimana? Lu ngajakin orang berantem mulu, gua lagi ngomong, lagi ngoceh. Lecet tenggorokan gua, lu mau tidur. Ngantuk banget. Lah, ngantuk tidur sana kamar dan sini. Ya, dinyamukin lu. Tahu sendiri nyamuk Depok gua curit. Maaf yang gede-gede. Masuk gua. Ngantuk banget gua. Iya, Habis gitu. tadi penamanya selamatan ya, selamat banget. Tapi gua berresep juga sih tadi tuh kiainya enak juga ceramahnya. Ah, Wah, lu ngomong apa sih tadi lu? tahu ah, gua udah kesel aja sama lu. Sayangku. Sayangku, sayangku. Jangan ngambek Ah, sayangku. enggak. Kampret lu. Gua ngomong apa lu? Anakku jangan ngambek. Minum, minum. Enggak bekas lu. Aduh. Ya, lanjut aja cerita lu. Ngomong ngomong apa tadi? Ya sama gue juga begitu-begitu aja. Iya, begitu aja. setiap orang matung. Ada pasti perjalanan, ada yang pahit, ada yang manis. Iya, ada yang pahit, ada yang manis. Iya, apalagi kita di bidang namanya di bidang pergaulan di Enggak cuma pahit manis doang. Tak anu Ini jambu moneng cepat. getir dong. Iya begitu. Orang kampung lo makan demon kayak gua nih makannya. Apaan? Jamblang. Itu lebih kampung. Kalau di koplok enak tuh, inget dulu. Iya, sekarang pun jamblang nggak ada, jarang. Jangan dibahas udah kemarin. Jamblang, jamblang aja. Iya. Jamblang lagi. Iya, waduh. Tapi ngomong-ngomong kalau di Ketapang mah itu, gua demennya itu setiap lebaran itu masih guyep ya. Iya masih. Ya, nah itu gua pengen tahu tuh tentang di Ketapang yang pernah masuk TV Ketapang Duri Kosambi itu masuk TV tuh. Iya tuh, itu masih kampungan gua Nah, Ki. ya. Ketapang, Duri Kosambi, Tanah Koja. Ya tiap unggal lebaran. Tiap lebaran tuh. Di situ ada tradisi. Karena kemarin tahun ini ada masalah Covid. Iya. Ya, jadi nggak ada, jadi itu tradisi jadi agak hilang ya, maksudnya negatifnya hilang gitu. Nggak ada yang jalan kaki rame-rame dari Kosambi, dari Semanan ke Tanah Koja. Oh, Nggak masih ada lagi. Itu masih guyap, masih Iya, di jalan sana kaki. masih ada, cuman karena tahun ini ada COVID-19, jadi ada larangan untuk dari pemerintah, iya. Covid Makanya iya. itu Ki, kalau jalan kita naik motor nih, Ki, naik lebaran naik motor sendiri, diliatin orang. Diliatin. Iya, dikata buset orang kaya romansa. Buset romannya. Romansa sama grup orkes. Iya, orang kaya. Oh, soalnya tradisi masih ada ya? Masih. Ya, di sini sih masih ada, cuman sebagian. Sebagian ya. Berhubung di sini mah di daerah gua, ya orang Betawinya agak jarang, ada yang mencelok ke Robohor, ada yang mencelok ke pinggir rawa, jadi ya udah pada minggir-minggir lah. Tetap silaturahmi, tetap silaturahmi mau naik apa kayak, mau naik sendal kayak, onta kayak, naik bebek kayak, soang kayak. Nah, lanjut lagi di daerah lu dah siapa itu yang masih bertahan wilayah tuh? Ada kong aja apa namanya? Banyak sih tuh, masih ada encang saya, termasuk encang saya tuh. Ya, Encang saya sekarang paling tua di wilayah Semanan Cipondo tuh. Ya. Cipondo Semanan, bukan Cipondo sono, no, bukan. Cipondo Semanan ada emang ada? Ada. Sebelah mana itu? Sebelah lor sini nih, belak apa dekat apa kolam renang Kosambi Baru. Iya, iya. Ya tuh ada namanya Cipondo Lor sebutannya. Cipondo Lor ya. Iya. Itu kampung gua ada tuh di situ ya. Nah, di situ yang sekarang yang paling tua ya Cang Haji Rusin. Cang Haji Rusin. Ya, ini cang saya masih. Oh, cang lo. Iya. Kalau mentua pecek masih ada mentua pecek. Mentua pecek apaan? Mentua pecek dagang opak. Yang mana tuh? Ya, dulu kan gua kan dari situ ada namanya tukang opak namanya. Oh, tukang opak. Udah nggak ada ya? Udah nggak ada kali. Udah nggak ada. Kurang tahu juga gua. Gua ingat banget dulu mentua pecek lah ilah ilallah. Yang namanya kan mentua. Apa tong ayo beli opak. Beli duitnya zaman gocengan tuh masih gede masih ada goceng, gotun. Zaman dulu naruh duit mana ada anu tuh, anu ya, anu. Anu. Buset mah kembali gua bilang benguk banget. Nenek-nenek taruh duit di mana ki, jangan di situ. Lu mau kembaliin dulu ya dari dalam. Buset lah benguk amat. Lah asam banget ini. Iya. Duit ibarat kata udah lecek banget di setrika, lecek lagi melempang. Iya, sempet di sini zaman dulu. Tapi tuh mentua pecek emang enak banget dagang apa makan opaknya. Buat opaknya. Gurih, lagi. Kadang-kadang ada lepot, ada anu, tuh. Cuman sekarang mah udah kurang masalah. Udah kurang, iya. Kurang. Tapi kalau buat tradisi lebaran dah. Iya tuh. Masalah silaturahmi iya. Kalau silaturahmi itu dia masih jalan. Kata masih ada yang dituain lah, masih ada dituain lah, ngikutin iya, misalkan sepulang. Ada engkongnya masih ada nih, suruh jalan. Iya. Jadi yang muda, iya, yang anak-anak cucunya ngikut semua jalan kaki, iya, ya, itu. Yang gua mau itu yang muda kudu ngikut, yang tua-tua biar nggak kematian obor. Iya, makanya tuh mudah-mudahan nih ke depannya nih buat anak-anak, ibarat kata anak-anak Jakarta, asli Jakarta, Betawi lah. Iya. Nah, ya bila kata ketuanya kan namanya umur ya kan, kita nggak tahu mau tua mau muda, apalagi udah tua ya kan. Iya. Suatu saat apa beliau orang kagak ada, silaturahmi mah tetap kita jalan di Benar, biar gak mati obor. Iya, biar kata kagak jalan naik motor, tapi silaturahmi jangan sampai putus. Jangan, Gitu. jangan Kan sampai. kalau kata orang-orang silat jawara. Iya. Silaturahmi jauh-jauh banyak saudara. Banyak saudara, Wah, enak iya. kalau banyak saudara mah kita oh jadi guyep. Jadi kemana-mana juga kumpul, enjoy ya nggak. Tapi kalau bicara tradisi lebaran, ini masih ke lebaran nih, masih lebaran. Tuh sajiannya apa tuh kalau di daerah lu tuh? Cet. Kalau gua sama bapak gua nih bener terus terang aja nih Maki. Heeh, kalau terus gelap lampunya mati. Gua mati tuh mah, gelap dong. Iya, mati listrik kan. Iya bener. Kalau di tradisi tuh bapak gua tuh ada bapak gua ya. Iya, dia tuh nggak mau makanan-makanan beli Ki. Nggak mau. Nggak mau dia mau beli. Maunya bikinan emak saya. Kudu ngeja dewe, Iya, malu. bikinan emak. Biasanya malu kalau lebaran nggak ngejanya apa tuh? Banyak Ki. Apa itu? Biji tapang. Biji tapang. Kolang kaling. Kolang kaling. Bukan kolong-kolong ya. Bukan, kolong-kolong itu penyerang kampung. Iya, kemarin. Nah, kue sagon. Kue sagon ada? Ada kue sagon tuh. Kalau di sini udah enggak. Iya, Jarang. kalau yang dimakan ngepure. Iya. Kadang-kadang sama anak bocah dibuat mainan. Buat nyembur. Makan, Iya, buat nyembur gitu. tuh. Iya, sialan banget Lanjut emang. lagi kue apa tuh? Kue banyak ada lagi kue dodol dodol. Hah? Dodol Betawi tuh. Dodol Betawi. Dodol Betawi 12 jam Ki. Iya, kalau emang itu orang kuat, ngaduk dodol. Ngaduk dodol. Iya, lu cobain deh tuh. Dari jam 12 4 atau jam 4. Iya lah. Matangin jam 4. Lo ngangkat subuh jam Itu 4. juga kadang-kadang ada namanya kayak tradisi nggak boleh Nah, ngomong iya sembarangan. itu. Gua pernah mentua gua ngomong, "Ontong pakai ngoceh mulu kalau ngejar apa-apa, ntar bawa anu." Iya, disuruh pergi kita. Udah pergi dah lu mah anak lu udah yakin anak lu. Kalau saya berkata masih ngejalanin yang begitu. Masih tradisi. Masih. Kuat dah itu mah. Iya, buat lebaran nih puasa pertama nih, udah Iya. bebelian. Iya, bener, banting sahur Iya, apa. buat bebelian buat lebaran. Iya. Kadang-kadang ngejar rengginang aja dari sebelum puasa udah ngejar Udah rengginang. ngejar, Iya. udah ngejar, banting Udah lebaran. siap-siap aja. Siapin. Rengginang, Lanjut renggining. kue apa lagi tuh? Kue apa lagi ya? Wajik. Wajik. Apa kue Cina? Tahu kue Cina? Ya, Dodol kalau Cina kata tuh. bahasa Indonesia kue keranjang. Iya, kue keranjang tuh Yang kalau kuat. udah keras tuh bisa Iya, digoreng lagi. Oh, gurih tuh lagi buat temen ngopi tuh. Itu apa kue lagi tuh? Apa lagi tuh kue lagi? Ada lagi apa lagi kue inian akar kelapa. Lah, di sini mah akar kelapa gak dimakan. Set, orang Betawi mah kuat, segala akar kelapa aja makan. Kuping gajah aja makan. Iya. Tuh, orang Betawi. Akar kelapa, kuping gajah, Iya. kuping kucing, Oh, iya, kuping kucing. akar palem. Ada-ada. Ya zaman dulu Iya, mah ya. Mungkin karena bentuknya kayak akar kelapa kali Ki. Iya. Iya, jadi Iya. dulu Ki ngejarnya mah Ki, sekarang mah enak ada alatnya Ki digenjot, Iya, ya, ditulak digenjot begitu gitu. tuh. Iya. Lah dulu mah ngeden Ki begitu tuh. Tenang. Kadang-kadang yang keluar mah akar kelapanya mah kagak keluar. Wah, krocot. Wah. Ulang krocot. Itu lu paham. Nah, itu kentut itu Ki. Iya. Karena kentut itu ada 4 tipe. Nah, kentut apa? Nah, pertama kentut yang menang bacot doang. Iya, kentutnya begini, Ki. Brek. Iya. Tapi nggak ada baunya Ki. Nggak ada baunya, Nah, ada. menang bacot. Ada kentut yang berkata pendiam. Pendiam. Suaranya kagak, tahu-tahu baunya minta ampun. Wah, ngambreng. Yang ketiga namanya kentut dipaksa. Udah dipaksa. Mau kagak mau kentut dipaksa aja biar Iya. keluar. Tiut begitu Iya, tuh iya. bunyinya. Iya, bau makan. Kayak besiul. Piu. Nah, yang terakhir nih Ki. Iya. Wah, ini bahaya Ki. Apa? Lah kentut ekstrim. Ekstrim apa? Ekstrim buat Ki. Gimana tuh? Bau apa suaranya gede, baunya luar biasa. Yang bau bukan kentut Ki. Apa? Yang nyusul. Nyusul. Dalam bahasa Jepangnya itu cepirit. Iya. Keluar ampasa dong. Bengu itu mah. Iya. Udah jangan pas ke situ apa kentut. Apa? Lu semua mulai kentut-kentut. Iya. Namanya ketupat juga masih ada sono ya. Nggak ketupat Ki, matengin, Nah, pakai ketupat. opor. Nyala. Obor. Obor. Itu obor. Iya. Itu obor. Iya, terus apa lagi Itu tuh? obor. Nah, ada tuh yang tape uli ya? Nah, itu Ki, kalau lagi ngejar tapenya Ki, Nah. kita nggak boleh ngucap apa-apa. Iya. Kalau gua tuh biasa disuruh mama gua, "Nuk, suruh ke gondrong." Beli raginya di gondrong. Iya. Nah, emang tinggal dong tuh dia nyai-nyai. Iya, nyai. Nyai apa kali gua lupa ya. Iya. Oh, yang gondrong. Iya. Buset, itu mentua kedok. Nyekono. Nyekono. Iya, nyekono, nyekono, nyekono. Kedok pada tangga mentua gua masih. Iya. Nyekono. Nyekono, iya. Kalau ngurut sama Cepego. Iya. Lah. Yang lakinya namanya mentua apa? Kong ama. Kong apa? Dulu apa yang dulu inget ya? Ini kok ngaji Masui? Ya, ya, itu Masui, dia, Masui. iya, luar iya, lebas itu dah. Iya. Beli gondrong beli lagi. Kalau hebat teman rumah nangka. Nangka tuh punangka. Dan wah, kita ngerapin tapeuli dulu nih. Ya. Baru bahas punangka nih. Ya, ya. Karena kalau ngajak tapeuli kalau lagi ngeragim tuh kita nggak boleh. Enggak boleh ngomong sembarangan. Iya. Dan juga kadang-kadang tuh yang lagi main nggak boleh ngejar. Nah, iya. Kagak jadi. Kagak jadi. Heeh. Ditutupin tuh sama kudungan. Iya, tutupin. Kudungan pakai daun pisang, di atas taruhin pisau. Iya. Ngeliatin tuh. Kadang-kadang suka ngeliatin. Ya alhamdulillahnya begitu Ki biar kata. Assalamualaikum. Cang, lah lagi ada tamu, Cang. Iya nih, tar dulu lah. Iya. Maaf ya, Bang, ya. Tar dulu, gua Waduh. juga tar dulu nih, tar dulu. Aduh, perut. Cang, maaf ya, Cang ya. Mules banget Ki. Lah, lu mau mana? Iya, mus pen balik nih, mulut mules banget nih. Dah, ilah lu. Lah, Bang, emang kemarin bentaran doang, Bang. Iya. Udah nggak usah repot-repot, nggak usah repot-repot Ki. Nggak usah repot-repot. Gua ada ongkos mau buat balik ada. Lah, ilah mau bagi ongkos. Habis. Atau Ah, sialan. Udah aku balik ya. Assalamualaikum ya. Udah, terus situ duduk. Ya, Bang. Udah situ duduk. Lah, lu ngapain? Ngomong-ngomong ada perlu nih, Cang. Lu apa? Ngomong-ngomong, Cang punya rokok kagak? Dasar bocah daglok. Emang kemarin kagak ngapa-ngapain, Cang. Lu mah Kagak ada rokok kemarin ini. juga bi kagak jauh dari rokok. Kopi dah, kopi dah, kopi. Tuh, kopi bakal si anu bakal si Lah, bontong kuyup. kuyup aja dia mau ilah. Lah, emang tadi siapa itu, Cang? Nah, si bontong bocah tapang. Oh, temen, Cang. Temen gua lu uyup tuh. Ayam mah kemarin, Cang, nyari kopi rokok, Cang. Lah, kalau rokok mah ada udah di kelam ambil lu uyup lu deh. Udah, ya, Cang. Ada di benar. Udah, ada di benar. Ya, Aduh, hobi dari tahun 1 sampai tahun 2020 hidup rokok mulu. Ya, kamu keterutan lu. Hidup rokok mulu. Besok kembali lagi awas lu. Kuat lu. Rokok doang bisanya lu. Kelap-kelip lampu di kapal, banyak